أكبر الله أكبر. Мы мазэр хьакӏэу тиӏ. Мы мазэр Алахь зизакъом анахь лъапӏэу хигъэнэфыкӏыгъэр ары. Цӏыф цӏыкӏум идунэе гъашӏэ ыгъэшӏафэ нэсыкӏэ сыд фэдэ шӏушӏагъэ ышӏэми, зыфишӏэрэр ежь ышъхьэ пакӏэ фешӏэ. Ау мы нэкӏыр Алахьэ зизакъор ары зыфишӏэрэр. Къурӏаным Алахьэм къыщеӏо, Зынэкӏырэм псапэ къелэжьы еӏошъ, зынэкӏыгъэхэм зэкӏэми Алахьэм псапэу ай къыхэкӏырэ бэгъуагъэу къаритынкӏэ селъэӏу. Мы нэкӏ мазэм еӏо, Алахьэ лъапӏэм ихьакъ, ишӏухьафтынхэм ащыгугъэу, ӏиман фишӏэу зынэкӏырэм, игунахьэхэр зыцэ къэмынэу фегъэгъу. Къадыр чэщри джа фэдэ къабз, мэзэ миным най нахь лъапӏ, ар тэшӏэ, арба? Мэзэ миным иуасэп ар, нахь лъапӏ еӏо. Бзыу цӏыкӏу исынэу мэщыт фэдизэу зышӏыгъэм еӏо Алахьэм къыямэт мафэм инэу ыгъэгушӏоищт еӏо кӏэкӏэу къэпӏотмэ, ай псапэу хэлъыр ин дэд. Хьакурынэхьаблэ мэщытым динлэжьхэр къыщызэрэугъоих. Мэзэреным анэкӏыгъ, тхьэлъэӏухэр ашӏыгъэх, яшӏушӏэнхэр агъэбэгъуагъэх ыкӏи зэгъусэхэу Бирам мэфэкӏ нэмаз зэдашӏынэу мэщытым къекӏолӏагъэх. Нэкӏмазэр мэзэ лъапӏ. Мы мазэм Алахьым Къурӏаныр къыригъэхыгъ ыкӏи ислъам диным имэфэкӏ анахь лъапӏэхэм язэу Бирамыр ащ кӏэух фэхъу ыкӏи быслъымэн пэпчъ фэчэфэу, нэгушӏоу ащ пэгъокӏы. Алахьэ зизакъом мы мафэр анахь лъапӏэу хигъэнэфыкӏыгъэм ащыщ мы мазэу икӏыгъэр тыгуи фэузы тӏэкӏуи зэрэкӏуамкӏи нахь баӏорэ тыщыгугъыгъ, зыгорэм иӏуакӏэу нахь тежэмэ тежэмэ къызэрихьам най нахь псынкӏэу кӏожьыгъэ зыфэпӏот фэд. Мы мазэр хьакӏэу тиӏ. Мы мазэр Алахьэ зизакъом анахь лъапӏэу хигъэнэфыкӏыгъэр ары. Цӏыф цӏыкӏум идунэе гъашӏэ ыгъэшӏафэ нэсыкӏэ сыд фэдэ шӏушӏагъэ ышӏэми, зыфишӏэрэр ежь ышъхьэ пакӏэ фешӏэ. Ау мы нэкӏыр Алахьэ зизакъор ары зыфишӏэрэр. Ар зыкӏо тиамалхэри Алахьэ зизакъом къытити тигъэнэкӏыгъэ, нэмазхэри тигъэшӏыгъ, Къурӏанхэми таригъэджагъ. Ахэр зэкӏэри Алахьэ зизакъом фэдэ пчъагъэ, мин пчъагъэкӏэ егъэбэгъожьхэзэ афэдэу тыщэгугъы. Непэрэ мафэмкӏэ непэрэ мафэр гушӏогъошхо, непэ праздник мэфэшху зыфэпӏотын фэд, мэфэкӏышхо щыт, динымкӏэ егъэлъапӏэ. Тэри кӏо уисабыйхэр бгъэгушӏонхэ фаех, уигъунэгъухэр бгъэгушӏонхэ фаех, уиӏахьылхэр бгъэгушӏонхэ фаех. Джау фэдэу шӏукӏэ узэхэхьан фае, агу къэпӏатын фае. Джау фэдэ мафэу непэ тыщыт, непэ афэдэ мафэм тытехьагъ зэкӏэми, хэт щыщи зынэкӏыгъэхэми сафэгушӏо. Алахьым янэкӏхэри къабыл афешӏ, янэмазхэри Алахьым къабыл афешӏых. Алахьым зэкӏэми тыпсэу, тыузынчъэу фэдэрэгъэм тынигъэсынэу Алахьым селъэӏу. Нэкӏмазэр цӏыфхэм, мэзэренэм, Алахьэм зэриӏуагъэ закъом пае, Алахьэ лъапӏэм ыцӏэкӏэ шӏоу, дахэу, тхъагъоу зыӏе хьалэлэу къафишӏыгъэм щыщ пыдзаӏшъы саум, арапыбзэ саумыр это воздержание. Цӏыфым зещыӏэ, ӏэбэшъут, нэсышъущт, зыӏуилъхьашъущт, ышхышъущт, ригъэхышъущт, еплъышъущт, фэкӏошъущт, арау ахэр зэкӏэ Алахьэм пае зэрэпиупкӏырэмкӏэ, зэрищыӏагъэмкӏэ, тэ тапэкӏэ щыӏагъэ цӏыф лъэпкъхэми динхэми ар зэрэхэлъыгъэри Къурӏаным къеӏо, джа хабзэмкӏэ цӏыфыр зызекӏокӏэ, мары имамми хъутбэм къыщиӏуагъ, Алахьталэм быслъымэныр цӏыфыр зинэкӏыгъэр тӏо ыгъэгушӏожьыт еӏо. Зэр пчыхьэм зыхаӏажькӏэ имам ифтар мафэм, Гьид аль-Фитрым. Арышъ, нэкӏыр зэриухыгъэмкӏэ, Ыгъэхъагъэхэр цӏыфым къыридзэжьэу, зыпырикъушъугъэхэмкӏэ кӏэгушӏоу, адрэ къыдэмыхъоу хэкъэрэ къэкӏорэ нэкӏмазэм Тхьам ӏомэ пытэныгъэ, гухэлъ пытэхэр зыдишӏыжьзэ мэфэкӏ мафэм техьэ. Дунаим тет быслъымэнхэм зэкӏэми зафэсэгъазэ. Алхьамдулиллахь раббил гьаламин уэссалату уэссаламу гьала расулина Мухьаммадин уа гьала алихи уэ сахьбихи уэ сэлим. Алахьэу гукӏэгъу зыхэлъым гукӏэгъушӏэу Ташъхьагъ итым ыцӏэкӏэ Бирам мафэр непэ къыднэсыгъ. Непэ мэзэ лъапӏэу Рэмэдан мафэр, мазэр тынэӏигъэу, Алахьэм ынэшӏу къытщифи, амал къытити, мазэ мазэр Тхьэм дахэкӏэ рытигъэхыгъ. Ай мэхьанэшхо имыӏэу щытэп, Къурӏаным Алахьэм къыщеӏо, Зынэкӏырэм псапэ къелэжьы еӏошъ, зынэкӏыгъэхэм зэкӏэми Алахьэм псапэу ай къыхэкӏырэ бэгъуагъэу къаритынкӏэ селъэӏу. Имамэу Хъуажъ Рустем нэмазым ыуж хъутбэм къеджэ. Нэкӏмазэр щэӏагъэм, шӏушӏэным, псапэм яуахът. Ащи изакъоп, быслъымэнхэм агъэлъэпӏэрэ Къадыр чэщыр ащ иаужырэ мэфипшӏ къыхеубытэ ыкӏи быслъымэнхэм ятхьэлъэӏухэр нахьыбэ ашӏых, зэгъусэхэу нэмазым теуцох, нэкӏмазэр текӏыгъэми ятхьэлъэӏухэр зэпагъэурэп. Духьахэр зэпыдгъэу хъутэп, гьибадэтхэр зэпыдгъэунэу щытэп, потому что Рэмэдан, мары тиӏимамхэм къызэраӏон фэдэу, Рэмэданыр къытфэзгъэкӏуагъэ Аллахь Талэр ары тэ шӏу тлъэгъурэри, мы фэдиз къытфэзышӏэри. Рэмэданы нэкӏмазэр кӏэ лъапӏэр, Къурӏаныр къыщехыгъ. Мы нэкӏмазэ кӏоцӏым зы Къадыр чэщ лъапӏэу зэкӏэми мая машаллахь нахь къэдгурыӏо хъугъэ а ӏофыр. Чэщипшӏым, ыужырэ чэщипшӏым шъущлъыхъу ыӏуашъы пегъэмбарым, саллаллаху алейхи вэсэлэм. Цӏыфым хъытыур ыубгъущтмэ, джа чэщипшӏыр къыхиубытэнэу хъытыур еубгъушъы, мы нэкӏмэзэ реным ыцыпэ а чэщипшӏым щесшъы, Къадыр чэщыр къызэрэхэфагъэр ар ихьакъ. Арышъы, Къадыр чэщри изыхыгъэхэр аи джа фэдэ къабзэу кӏэгушӏухэзэ, ти Аллахь Тэалэ пегъымбарым къытиӏожьыгъ, Мы нэкӏмазэм еӏо, Алахьэ лъапӏэм ихьакъ, ишӏухьафтынхэм ащыгугъэу, ӏиман фишӏэу зынэкӏырэм, игунахьэхэр зыцэ къэмынэу фегъэгъу. Къадыр чэщри джа фэдэ къабз, мэзэ миным най нахь лъапӏ, ар тэшӏэ, арба? Мэзэ миным иуасэп ар, нахь лъапӏ еӏо. Бэхэм илъэс тӏокӏиплӏырэ щырэ ныкъорэм рагъапшэ, нахьыб, нахь лъапӏ. А чэщым зелаӏи, мы фэдизыр ппэкӏэкӏыгъэу, Ущыгугъыгъэу, Алахьэм къыӏуагъэр зэкӏакӏо иӏэщтэп, къызэрэтфигъэцэкӏэщтыр тшӏэзэ, умыгушӏон плъэкӏытэп мы фэдэ мафэм. Хьакурынэхьаблэ быслъымэнхэр къыздакӏохэрэ мэщытми егъэгушӏох. Ятхьэлъэӏупӏэ игъэкӏотыгъэ гъэцэкӏэжьынхэр щашӏыгъэхэу Нэкӏмазэм икъихьэгъу ехъулӏэу ипчъэхэр къызэӏуихыжьыгъ. Хьакурынэхьаблэ мэщытыр илъэсрэ агъэкӏэжьыгъ. Ыкӏоцӏи ычыӏуи гъэцэкӏэжьынхэр ащашӏыгъэх, Пӏэгури агъэкӏэрэкӏагъ. Гущыӏэм пае, чэоу ӏулъыгъэр ӏуахыжьи, мэщытым ащ лъыпытэу уекӏолӏэнэу, гуӏэтыпӏэу, нэхъоеу хъугъэ. Нэкӏмазэм ехъулӏэу мэщытым чӏэхьажьыгъэх ыкӏи гъэцэкӏэжьынхэм ауж апэрэ Бирам мэфэкӏ нэмазри быслъымэнхэм мыщ щызэдашӏыгъ. Джы мыщ фэдэу мэщытыр зэтегъэпсыхьэгъэнымкӏэ ӏэпыӏэгъу къафэхъугъэхэм быслъымэнхэр Тхьэм афелъэӏух. Зы ӏоф цӏыкӏукӏэ джэхашъом изэблэхъункӏэ рагъажьи, гупыкӏ зиӏэхэм яшӏуагъэкӏэ мэщытым ыкӏоцӏ щегъэжьагъэу ышъхьэ нэсэу агъэцэкӏэжьыгъ. Джэхашъоу иӏэр тӏэкӏу ущызекӏонэуи мыхъужьэу зэблэпхъунхэуи къычӏэкӏыгъэти, гухэлъэу тиӏэр джэхашъор дгъэтэрэзыжьыншъы, теубгъон горэ тиӏэмэ, алрэгъу горэ тщэфыжьын, тыфзэшӏокӏмэ тӏуи едгъэжьэгъагъ. Едгъэжьэнэу уахътэ тимыфэрэ зы мэфэ зытӏу горэ хъугъэу апэрэкӏэ къытхэхьэгъагъэр мы ӏоф фэӏо-фашӏэм Сапыймэ ялӏ Вячеслав зыфаӏорэр шъошӏэн фае. Мамэ тыздэщыс чӏыпӏэ дэдэм къычӏахьи, кӏалэхэм зэми тызэхэсэу джэмэхьатым нэбгырэ щэкӏ фэдиз тыхъоу, сыфай ӏэпыӏэгъу шъусфэхъунэу, сыфай сишӏуагъэ къэзгъэкӏонэу, шъуӏорэри шъузэрэфаеми тызэдеплъыт, тызэдэтшӏыт, тызэдэжъугъэӏэпыӏи, сикъарыу къэзгъэнэтэп ыӏуи зэрэсӏуапэу, тичӏыпӏи ылъэгъуи, Къыддэӏэпыӏэнэу къыдгоуцуагъ. Етӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ Алахьэм ишыкуркӏэ чылэдэсхэми бэ къаштар, республикэмкӏи бэ къыхэлэжьар, икъарыукӏэ къыхэлэжьахэри щыӏэх. ӏэкӏыб республикэм ащыщхэуи быслъымэнхэу зишӏуагъэ къэзгъэкӏуахэри ахэт. Джары илъэсэ зэкӏэри зэхэтэу тыпылъыгъ. Джэхашъори зэблахъугъ, агъэфэбагъ, дэпкъхэр аигъэх, унашъхьэри агъэпытагъ. Бзылъфыгъэхэм апае чӏэхьапӏэ шъхьафэу афашӏыгъ, амдэз штапӏэу тӏу хагъэуцуагъ. Тызнэмысыгъэ къэдгъэнагъэп, еӏо ӏимамым. Джащ тетэу мэщытыр нэхъоеу хъугъэ ыкӏи мыри анахь псэпэ инхэм ащыщ, мэщыт пшӏыныр, ащ уиӏахь хэплъхьаныр. Алахьэм иунэмэ ащыщ еӏо, джащтэу къеӏо Алахьэм. Ай узщыхэлажьэу зы чырбыщ закъо зыщыхаплъхьэрэми еӏо Алахьэм ипсапэ мыгъэзэжьэу пфигъэбэгъот еӏо. Мэщыт еӏо Алахьэм субхьанэ уа тэӏалэм зышӏыгъэр еӏо бзыу цӏыкӏу исынэу мэщыт фэдизэу зышӏыгъэм еӏо Алахьэм къыямэт мафэм инэу ыгъэгушӏоищт еӏо кӏэкӏэу къэпӏотмэ. Ай псапэу хэлъыр ин дэд. Сыд фэдизэу цӏыфым нэмаз щашӏыгъэми, тхьалъэӏу щырагъэкӏокӏыгъэми, пэмыкӏ фэӏо-фашӏэхэр ашӏами. Ащ щыщ псапэ фэкӏощт цӏыфэу хэлэжьам ыкӏи а цӏыфэу щызышӏыгъэми япсапи хэкӏытэп, адрэми ипсапэ джащтэу фэбэгъот. Джы мары мэщытым зэрэчӏафэу быслъымэнхэр нэмазым щызэгоуцох. Ыпэрэ илъэсхэм къакӏощтыгъэр нахь мэкӏагъэмэ, джы мэщытым къекӏуалӏэхэрэм, Тхьэм игъогу техьэхэрэм япчъагъэ хэхъо. Мамсыр Эрдогъан Хьакурынэхьаблэ мэщытым иӏимамыщтыгъ. Тыркуем къикӏыжьи адэжь чӏыгум илъэс тӏокӏым ехъугъэу къэкӏожьыгъ. Ыпэ Джыракъые щыпсэущтыгъ, джы Хьакурынэхьаблэ дэс ыкӏи зэригъэпшэн иӏ. Илъэс тӏокӏипэ тэ тыкъызэкӏожьым ми, нэкӏ мазэм ифэдзэ яӏэгъэхэп цӏыфхэмэ. Элхьамдуллахь, джыр къаштагъ, мары мэщытым чӏиз мэхъу. Мы нэкӏ мазэм нэмаз щытшӏыгъэба, тэрауихь нэмазхэр. Машаллахь, Икъегъэжьэгъу радищ, зэготэу радищ щытыгъ нэмазым. Мы мэчыт кӏэпсым тешъухыгъэба? Джай. Джащтэу горэ нэкӏ мазэм джа чэщ нэмазхэр, тэрауихь зыфаӏорэ нэмазхэр, джащтэу горэ хьашӏ горэ къекӏуагъ кӏалэхэр. Элхьамдуллахь, кӏэлэпсых. Янахьыжъ яхэсыгъэ сэрыгъэ. Ары. Сэ нахьыжъ чӏэсыгъэп мэщытым. Ары. Сы мыхэм угу къыдащае. Япэ тыкъызэкӏом сэ мары Ислъам ичылэ имамэ сыдэсыгъ. Илъэс ныкъо сызэкӏом мэщытым зы нэбгырэ къекӏуагъэп. Илъэс ныкъо сызэкӏом пчэдый, щэджагъор, эчэндыр, ахъшамыр джастыр сызэкӏокӏэ зы нэбгырэ къыхэкӏыщтыгъэп къэкӏонэу. Ау джыр аи нэмаз щашӏы, и аи джай фэдиз цӏыф. Джай фэдиз дэдэ умыхъуми Джа фэдэу бэрэчэт къэхъугъ, элхьамдуллахь. Нэкӏы зыӏыгъхэр нахь къэбагъэх, нахь гу лъатагъ. Алахьэм ишыкуркӏэ ары, мары шъыпкъэу пӏотмэ, гъорекӏо кӏогъэ илъэсым нэмаз зышӏэу мэщыт тэ ти гупчэ мэщыт район цӏыкӏум зыгорэм иӏуакӏэу къекӏуалӏэ там къыхэхъуагъэх. Уеплъмэ къыхэхъуагъ, тиныбжьыкӏэхэри нахь къекӏуалӏэ хъугъэх. Тинахь ныбжь тӏэкӏу зиӏэхэри нахь къекӏуалӏэ хъугъэх. Ар зы тэгушӏо къыхэхъу, нэмазым нахь къекӏуалӏэх цӏыфхэр, диным нахь къехьэх цӏыфхэр. Диным уимыгъэкъэбзэтмэ уихигъэукъотэп. Ар зы хэт щыщи тӏэкӏу хэгушыпсыхьэу, тӏэкӏуи тещыныхьэу щытмэ, шъутемыщыныхь, шъукъытеуцу, нэмазым фэдэ щыӏэп. Алахь зизакъом игъогу занкӏэу утыригъэуцотмэ, ай нахь дахэрэ ай нахь гуапэрэ щыӏэп. Апэрэмкӏэ джа минитӏурэ пшӏырэ илъэсым ади кӏо шъулъэгъугъэ цӏыфэу дин зезыхьатыгъэр макӏэ гущыӏэм фэӏуагъэу, нэмаз ашӏы заӏокӏэ язэхэшӏыкӏхэр афэдизэу тэрэзэу щытыгъэхэп, цӏыфхэм хъатэу чъыӏэу къекӏуалӏэтыгъэх. Хэхъуагъ пӏомэ ин дэдэу хэхъуагъ. Адэжьым чылагъохэм ямэщытхэр мыгъэцэкӏэжьыгъэхэу, зыгомэ адэмытэу щытыгъ. Диныр зэрэзэрахьатри, зэрэзэхэтытхэри, джэмэхьатхэри амышӏэу щытыгъ. Еджагъэу къэкӏожьыгъэхэри макӏэ тиӏагъэр Адыим. Алахьэм ишыкуркӏэ шӏэныгъэр къытфихигъэхъуагъэу Алахьэм щыт, джэмэхьатхэр тфиушъомбгъугъэу щыт. Бзылъфыгъэу зезыхьэхэри ахэр ары, мэхьанэшхо зиӏэми ащыщ. Ахэри ахэхъуагъэу щыт. Ахэра тилъэпкъ зыгъэсэт, ахэра тисабыйхэр лъызыгъэкӏотэтыр, езыгъэджэтхэр. Сыда пӏомэ хъулъфыгъэр гъогум тет зэпыт, ӏофым ыуж ит зэпыт. Тибзылъфыгъэхэм тащэгушӏукӏы диным къызэрихьарэм, Алахьэм шӏэныгъэр арегъэгъот, Алахьэм бэрэчэтыр къахелъхь. Ин дэдэу ахэхъуагъ хъугъэ. Мы мэщытым зы сатыр тытетыгъэ пӏомэ икъуми ары. Джары сэ къэсэшӏэжьы зэпыты, ай пэкӏи Гъукӏэ тхьамыкӏэ тиефэнды зыдэкӏуам щышъутхьаешӏ. Тытеты зыхъукӏэ инэу ыгу къеотыгъэ, тымакӏ ыӏощтыгъэ, тыхахъорэп ыӏощтыгъэ. Ау къыӏощтыгъэ ренэу, мы тапэкӏэ тыплъэмэ, хэхъощтми, Алахьэм Джа фэдэ ӏизын ышӏыгъ, джа фэдэ гущыӏэ къытыгъэшъы, шъуеплъ хэхъощт ыӏощтыгъ. Зэриӏуагъ, сабыйхэми бэ къагъакӏохэрэ, янэ-ятэтхэ сабыйхэр къатӏупщы, Къурӏан еджакӏэ зэзгъашӏэхэри ахэты хъугъэ, нэмаз шӏыкӏэ тэжъугъашӏ ӏоу къэзыӏохэри хъугъэ. Хъуажъ Рустем зигугъу къышӏырэ Сихъу Гъукӏэ Мамхыгъэ дэсыгъ, ащ имэщыт иӏимамыгъ ыкӏи мэпсэуфэ ислъам диным игъогу кӏэлабэ тырищагъ, щысэ афэхъугъ. Тхьэм игъогу зэкӏэри зэфэшъхьафэу къекӏух. Зыхэм ныбджэгъухэр, ӏахьылхэр щысэ афэхъух, Сихъу Гъукӏэ фэдэу ежь ищысэкӏэ гущыӏэ лые хэмытэу Алахьым иунэ цӏыфхэр къезыщалӏэрэ имамхэри щыӏэх. Тэ тиунагъокӏэ уже девять лет фэдиз хъугъэ тэнэкӏы, силӏи сипшъэшъэ цӏыкӏухэри зэӏэми тэнэкӏы. Тхьамкӏэ тыфэгъэзагъэу Тхьэм телъэӏу. Нэкӏ мазэри дэтӏыгъ, зэрэунагъоу тыпылъ. Машалахьу, ай нахь дэгъу щымыӏэу теплъы. Апэ тынэкӏытагъэ, ытӏанэ нэкӏ мазэ къэсмэ мэщытым къакӏоу къызырагъажьэм, тэри зэ тыкӏон тӏуагъэ Рустем Хъуажъым ихьатыркӏэ тыкъакӏоу къедгъажьи, Хьагъундэкъо Азэмат, Мурат Аулъэр, джахэм яхьатыркӏэ тэри тыкъакӏозэ джащтэу тыкъэкӏонэу хъуи, джащтэу тыкъакӏо тыпылъэу тыфежьагъ. Зэкӏэ быслъымэн цӏыфэу щыӏэхэм Тхьэм ядухьэхэр афигъэбэгъон, янэкӏ мазэ анэкӏ афигъэбэгъон. Тхьэм зэкӏэми амал яӏэу илъэс къэсми анэкӏынэу, илъэс пчъагъэ апэ илъэу, нэкӏ мазэ зэранэкӏырэм фэдэу нэмазри даштэншъы, Тхьэм зыфагъэзэншъы, елъэӏунхэу сафэлъаӏо. Бисмиллахь рахьман рахьим. Я Аллахь, Бирам мафэм техьам ащы зэкӏэми тес, тисабыйхэри, я Аллахь, зэкӏэри тхъагъо нэпэмыкӏ щымыӏэу, я Аллахь азап. Мы мэщытэу къытфэзышӏыгъэхэм, я Аллахь, Тхьэм псэуныгъэ къарет, къарыу хэлъхьа, Тхьэм насып къаретыжь. Я Аллахь, дахэу щыӏэ зэкӏэ Тхьэм къыдегъэхъу, сабыйхэри сыди зэкӏэри. Дунаири дахэу ӏаер тпэчыжьэу, дахэр тпэблагъэу. Ягъогухэри занкӏэхэу, агухэри къабзэхэу Тхьэм бэрэ-бэрэ щегъаӏэх. Сикӏалэхэр Меккэ щыӏэх, сикӏэлэ нахьыжъи Чабэм кӏогъах, мары къэкӏожьыгъэ къодыех, Султӏан, Зураби ары. Зэкӏэми дин аӏыгъ, зэкӏэми нэмаз тэшӏы, динри тӏыгъ. Алахьэм егъэбагъу хэт ышӏыгъэми, хэт ыӏуагъэми, Алахьэ закъу, дахэу зэкӏэри Тхьэм ешӏ. Цӏыфыр къызыхъукӏэ диным итэу къэхъу, Алахьталым ыӏорэ. Ау нахь хэкӏуатэу, нахь и возраст хэкӏуатэ хъу къэс тӏэкӏу дунэе фэӏо-фашӏэхэм тӏэкӏу дыращэхышъы цӏыфыр Тӏэкӏу хэукъоныгъэхэри тшӏэ мэхъу, мыхъущтхэри тӏо мэхъу, мыхъущтхэри тшӏэ. Ау етӏанэ акъылыр нахь къызыкӏоу, нахь тӏэкӏу учъэпхъыгъэу зыгор узыхъукӏэрэ, уегушыпсы, мы гъашӏэу згъашӏэрэр тэрэза, мытэрэза? А тем более мы дин ӏофым зэбгъэшӏэнэу узежьэкӏэ, Ар вообще угу ин дэдэу зыкъеӏэты. Датхъужъ Руслъан Пщыжъхьаблэ къекӏышъ, район джэмэхьатым игъусэу нэмаз ышӏынэу Хьакурынэхьаблэ къакӏо ыкӏи ислъам диным къыфищагъэу ежь гъогу шъхьаф хэхыгъэ иӏ. Илъэсищ-плӏы фэдиз хъугъэ диным сыкъызыкӏожьыгъэр, сыкъызихьажьыгъэр. Арышъы сэгушӏо ыкӏи Алахьталэр ары къыздеӏар афэдэ ӏофкӏэ. Бэрэ сысымаджэуи хъугъэ. Сымэджапӏэм сычӏэлъэу, сысымаджэу, сиӏофхэр дэеу Алахьталэм селъэӏущта? Я Алахь закъу, слъакъо сыкъытегъэуцожьи, мыхъо-мышӏэхэри тшӏэщтэп, мыхъо-мышӏэхэри сӏощтэп сӏоти, Алахьталэм сыкъытыригъэуцожьыщта слъакъо? Шъхьам цӏыфыр тӏэкӏу зытешӏэкӏэ зэкӏэ щэгъупшэжьышъуры, джа мыхъунэу ышӏэщтахэри, мыхъунэу ыӏощтахэри зэкӏэ джахэр Алахьталэм гущыӏэу ритыгъэр ымыгъэцэкӏэжьэу джащтэу щыгъупшэжьэу хэхьажьыщт. Афэдэу пчъагъэ къысщышӏыгъ. Джы мы аужыпкъэрэм сысымаджэ зэхъум джа фэдэу итӏани операциешхуи сашӏыгъэ мыстыгъэу, кӏо сыгухэри кӏодыгъэу, джа фэдэу Алахьталэм сегушыпсымэ мызэрэ. Тшӏэщтыр сымышӏэу итӏанэ мэщытым цӏыкӏу-цӏыкӏоу сыкъэкӏонэу езгъэжьагъ кӏалэхэм егъашӏи нэмазыр тшӏынэу Тшӏышъунэу итӏанэ зэзгъэшӏэшъунэу тшӏагъэп. Ау псынкӏэ дэдэу, псым фэдэу, ежь Алахьталэр къыздеӏащтым, джа фэдэу нэмаз шӏыкӏэри зэзгъэшӏагъ, Алахьэм ишыкуркӏэ мары пятницэ къэс тыкъэкӏо хъутбэм, Нэмазхэр щэтэшӏы. Бирам мэфэкӏ нэмазым ыуж Мамсырхэм адэжь теблагъэ. Эрдогъан иныбжьыкӏэгъум щегъэжьагъэу дин елэжьы, енэкӏы, Къурӏан еджэ ыкӏи ислъам диным хэшӏыкӏышхо фыриӏэу упчӏэхэм джэуапхэр къаретыжьых. Щытхъур Алахьэ закъоу гъусэ зимыӏэр ары къэзылэжьырэр, щыӏэр зэпстэур къигъэхъугъэу, къигъэхъугъэ зэпстэур щымыгъупшэу игъашхэхэу якӏухь кӏыхь изыгъэхъурэр ары Алахьэ закъор. Алахьэ закъом Къурӏанкӏэ унашъоу цӏыфэ къигъэхъугъэхэмэ, дунаим щихьакӏэрэ цӏыфхэмэ унашъо къафыригъэхыгъ Рэмэдан мазэр нэкӏэу яубытынэу, ай къыӏохьырэр мыры. Рэмэзан мазэ кӏоцӏым еӏосэ Къурӏан къезгъэхыгъ. Къурӏаным уасэу фишӏырэм Елъытыгъэу мы мазэми уасэ зэрэфишӏырэр къыхегъэщы Алахьэ закъом. Етӏани нэкӏ мазэр цӏыфхэмэ тыгъэр къыкъомыкӏы рапшӏэу рагъажьэу, ахъшам тыгъэ къохьажьыпӏэм нэсы, тыгъэ зыкъохьажьым нэсыфэкӏэ янэкӏы. Ай цӏыфхэмэ сы къаришӏэрэ ошӏа? Зимыӏэ цӏыф тхьамыкӏэхэмэ къиныгъо ящэчырэр нахь дэгъоу къагурегъаӏо цӏыфым. Тэ гущыӏэжьхэр щыӏэба, цӏыфым иныбэ изы щыты зыхъукӏэ, ипашъхьэ исхэр зэпстэуми яныбэ из фэдэ щэхъу. Ау цӏыфым мэлакӏэу щысы зыхъукӏэ, щысхэр зэпстэуми мэлакӏэ малӏэ фэдэ щэхъу. Цӏыфыр ежь зытетым фэдэ къыщэхъу цӏыфхэр. Сы ахъшам нэсэ цӏыфым инэкӏэу зыхэткӏэ, щэджэгъоуж хъоу, икъарыу къыщыкӏэу, нэкӏым елъытыгъэу ишъхьэ къэузэу, нэкӏыныгъэм икъиныгъохэр зыдилъэгъу, зыдишӏэжьын зыригъажьэкӏэ, зимыӏэм икъиныгъо къыгурэӏо, нахь дэгъоу къыгурэӏо, щымыгъупшэнэу къыгурэӏо. Мыр нэкӏ мазэ зы бгъумкӏэ цӏыфхэмэ яучитель. Зимыӏэм тащтэу улъыплъэн фаемэ, пщымыгъупшэжьынэу къыуегъашӏэ. Уинэкӏыным псэуныгъэми ишӏогъэшхо къекӏы. Паркинсон зыфаӏорэ узыми ишӏогъэшхо къекӏы еӏо. Сэшӏа, уз ӏаджыир цӏыфым шъхьащегъэкӏы, шъхьащехы. Ахэр къаӏо. Кӏо, ахэр япэрые уахътэми цӏыфхэмэ ащтэу мыхэр мыфэдэ мыфэдэ узхэр ӏуегъэкӏоты яӏонэу яшӏэщтыгъэп. Ау уинэкӏымэ псэуныгъэ зэрэбгъотырэр зыдашӏэжьыщтыгъ. Эрдогъан ишъхьэгъусэу Узлюфет мэфэкӏ ӏанэ къегъэхьазырыфэ ежь джащ фэдэ дин къэбархэр къеӏуатэх. Шхыныгъо зэфэшъхьафхэр бзылъфыгъэм ышӏыгъэх, тырку шхыныгъуи, адыгэ гъомылапхъи ӏанэм къытырегъэуцох ыкӏи щыпс-пӏастэр анахь шъхьаӏэу упщэрыхьагъ. Мэфэкӏыр зэрэнэхъоир, зэрэнэгушӏор ӏанэмкӏи къаушыхьаты. Быйрамыр гушӏогъу маф. Гьид, арабхэмэ гьид зыфаӏорэр ары. Гушӏогъу маф. Нэкӏ мазэр цӏыфхэмэ псэпэшхо къалэжьы. Псэпэшхо къалэжьы. Нэкӏ мазэр еӏо, Алахьэ иным шӏошъхъуныгъэ фишӏ горэ, зы цӏыф нэкӏыр иубыт горэ, гьибадэтхэр дишӏэ горэ, нэкӏ мазэ зырихыкӏэ еӏо, янэ къилъфыгъэм фэдэу гунахь имыӏэу къанэ еӏо. Адэ ари шӏухьафтынышхоба, ари байрамба? Цӏыфым хэукъоныгъэ ӏаджи ешӏэ, модыр щэгъупшэ, модыр ешӏэ, мыдыр ешӏэ. Шъхьакӏэрэм мазэ иӏыгъэу, Алахьым шӏошъхъуныгъэ фишӏ горэ. Нэкӏ мазэ иӏыгъэу, байрам мафэм зытехьэкӏэ, Рэмэдан мазэр зыухыкӏэ, байрам ешӏы, мэгушӏо. Ар къыхэжъугъэщ еӏо. Ары иӏорэт пейгамбер алейхьисалату уассалам. Шъуцӏыкӏухэри жъугъэгушӏох еӏо, и Къыхэжъугъэщэу а мафэр жъугъэмэфэкӏ, еӏо. Бирам мафэм къэхалъэм укӏонэу щыта щымыта? Мыщ паекӏи пегъымбарым ищыӏэныгъэ къыхэхыгъэ къэбар Мамсыр Эрдогъан къеӏуатэ. Ар диным хэт. Типегъэмбар алейхьисалату уассалам къэм кӏоу ихэбзагъ. Бирам мафэми? Байрам чэщым кӏощтыгъ, еӏо. Кӏоти ыкӏи чэщэу къэтыщтыгъ, еӏо. Чэщэу джа ыкӏи ар иӏорэ. Къэм шъузыкӏокӏэ, ахэм зыгорэ яфэшъошӏэ фэдэу зыщышъумыгъэхъу. Ау неущ тэри мы тыкъызэрекӏолӏэжьыщтыр ар унэ шъыпкъэр Адэир ары. Цӏыфым иунэ шъыпкъэр джа къэхалъэр ары. Джар зыщышъумыгъэгъупшэу джай шъутегупшысыхь, джай шъулъыплъ иӏощтыгъэ нахьа хъыямэт мафэм цӏыфхэр къызытэджыжькӏэ Непэрием фэдэ хъужьыщтэп. Цӏыф цӏыкӏум къилэжьыгъэр и псапэхэри, игунахьхэри, псэкӏодхэри итхылъ иӏыгъэу къыӏэкӏалъхьажьыщт цӏыф цӏыкӏум а мафэм. Идунае гъашӏэкӏэ къилэжьыгъэхэр зыдигъотыжьыщт а тхылъ цӏыкӏум итэу. Сы а мафэм ащ яӏощт, яӏощт еӏо джэхьанамым кӏощтхэмэ. Я Аллахь закъу, мы тхылъым сыдэу зыгорэ къыпщымыгъупшагъ. Цӏыф цӏыкӏум щэгъупшэба непэ? Пшӏэрэп, пчэдый зыгорэм игу хэбгъэкӏыгъэми, ахъшам нэсэ пщэгъупшэ, къэкӏорагъ нэсэ ӏаджыеу пщэгъупшэ, цӏыф ӏаджыем ягуи хэогъэкӏы, мыхъун ӏаджыи оӏо, мыхъун ӏаджыеми ухафэ, уедэӏу. Сэшӏа, ахэр пщэгъупшэжьы, ау Алахьэ иным къямэт мафэм тхылъыр къызуитыкӏэ, къызыпӏэкӏалъхьэкӏэ, джабгъумкӏэ къызуаткӏэ еӏо, джэнэтым кӏощтхэр ары ахэр еӏо. Сэмэгумкӏэ или укӏыбкӏэ къызыфащэикӏэ еӏо, тхылъыр уӏоф дэи еӏо. Ары. Сы а джабгъумкӏэ тхылъыр къызфащэихэрэм еӏо, бэлыхьэ рыгушӏощтых еӏо. А яшӏэжьырэ цӏыфхэмэ яфащэищт. Мары ситхылъ шъукъеплъ, мары ми шъукъеплъ, мары сэ непэ, непэм сегупшыс горэ сызэкӏогъагъ, мары ситхылъ шъукъеплъ иӏо горэ къичъыхьэу яхэтыщт еӏо. Адрэхэми сэмэгумкӏэ или кӏыбымкӏэ къазыратыжьыщтхэми е ятхылъхэм Я Аллахь закъу, сыдэ зыгорэ къыпщымыгъупшагъ, сыдэ зыгорэ цӏыкӏу горэ хэмыгъэзыгъ яӏощт еӏо. Джа фэдзэ ягу кӏодыщт еӏо. Сы байрам мафэр джа цӏыф цӏыкӏум мэзэ пшӏыкӏутӏум яхэт мазэм язырэ Рэмэдан мазэр Аллахьым папкӏэ. Итӏани нэкӏ мазэр сыд фэд ошӏа? Нэмазымкӏэ цӏыфхэр бгъэделэшъущт. Моум утеуцон сы укъэзылъэгъурэм о нэмаз ешӏы мо иӏощт. Ау нэкӏ мазэ ащтэуэп. Нэкӏ мазэ Аллахьэ закъор ары ныӏэп зышӏэрэр. Сэнэкӏы иӏэу модей кӏо шхэмэ зы цэм ишӏэщтэп, модейм кӏо псы ешъомэ зы цэм къилъэгъущтэп. Аллахьэ закъор ары ныӏэп къэзылъэгъурэр. Итамэ тес мелаикэхэр ары ныӏэп къэзылъэгъурэр, Аллахьэ закъор ары щыгъуазэр. Сы а иӏоф, еӏо, а нэкӏ мазэр зыубытырэм ипсапэ къыямэт мафэм сэры езгъэгъотыжьыщтыр, еӏо Аллахьэ иным. Динымрэ адыгэ хабзэмрэ мыхэр сыдэущтэу зэкӏухэра? Диныр олэжьымэ, уилъэпкъ Хабзэ бгъэцэкӏэнэу щыта, хьауми чӏэунэщта? Мыщ динлэжьхэм джэуап гъэнэфагъэ къыратыжьы. Адыгэ хабзэри ислъам динри зыкӏи пэрыохъу зэфэмыхъухэу зэдэбгъэцэкӏэнхэ плъэкӏыщт ыкӏи уилъэпкъ уфэлэжьэнри псэпэшӏагъэхэм ащыщ. Къурӏаными къыщеӏо Субхьанэу ва Тэхьалэм Аллахьым шъукъэзгъэхъугъ еӏо цӏыфхэр зэфэшъхьафхэу еӏо, шъубзэхэр зэжъугъэшӏэжьынэу еӏо, шъуизэхэтыкӏэхэр къэжъугъэкӏэрэкӏэжьынэу еӏо, Етӏанэ шъузэхъожьынэу еӏо шӏэныгъэхэмкӏэ. Арышъы, тибзэ тӏыгъэу, тихабзэ тӏыгъэу, тилъэпкъ тыфэбанэмэ, тидин голъэу. Диныр голъын фае, сыда пӏомэ, диныр гомылъызкӏэ нэкӏ хъугъэ зэкӏэри. Джа къэсӏуа зэкӏэ зэхэтэу зэголъэу кӏо зыхъукӏэ, Алахьэм егъэбагъо цӏыфыр, Алахьэм лъегъэкӏуатэ илъэпкъи. Сыда пӏомэ, Къурӏанмэ аятэ къызэракӏорэм нахь хэмылъэу, зепхьэ зыхъукӏэ уибзэ къэбгъэнэжьы, уилъэпкъ лъыбгъэкӏуатэ зыхъукӏэ, Аи псапэшӏагъэ хэлъэу макӏо. Уибзэрэ уихабзэрэ зыщыбгъэӏылъырэм ухэпӏуакӏэ, пэмыкӏ цӏыфмэ уахэпӏуакӏэ, пэмыкӏ лъэпкъмэ уахэпӏуакӏэ. Ары апэрэу бзэ ар бэмэ къаӏо, инахьыбэрэмкӏэ цӏыфым ежьым зыфэдэр къызэрэзгурыӏожьырэр бзэр ары, бзэм епхыгъ. Нахьыжъхэм нэмаз ашӏэу зэфэгушӏожьхэу яӏахьылхэр къакӏухьэхэфэ, кӏэлэцӏыкӏухэр къоджэ пчэгум къыращалӏэх. Мыщ илъэс заулэ хъугъэу анахь цӏыкӏухэм апае Бирамым мэфэкӏ щызэхащэ. Хъэренэхэр агъэуцух, сабыйхэр агъэджэгух, ӏэшӏу-ӏушӏухэр арагъэшхых. Сабый мэфэкӏри Бирам мафэм ихабз, псапэ ыкӏи гуапэ. Непэ Бирам, Бирамым пае аттракционхэр агъэуцугъэх. Зэкӏэри исынэу тэри тис. Шъугу рихьыгъа? Ары. Шъутхъэжьыгъа? Ары. Нахьыбэрэмкӏэ чылэдэсхэм зэхащэ зэпыты, ӏэпыӏэгъу мэхъу. Быслъымэнхэба зэкӏэри шъошӏэхэба районымкӏэ, Алахьэм ишыкуркӏэ. Бзылъфыгъэхэри къыддэӏэпыӏэ, тэри тикъарыу къыхьырэмкӏэ мысты. Сомэ къэзыштэхэри зэшӏокӏ зиӏэхэм къыддэӏэпыӏэхэшъы, гъэдэхэкӏае хъугъэ ретэгъэкӏокӏы Алахьэм икъарыукӏэ. Алхьамдулиллахь. Псапэмэ ащыщ, сыда пӏомэ сабыим Итхъагъорэ имыстрэ гъуни нэзи иӏэп. Сабыим ебгъэлъэгъоу гъогоу зытебгъэуцуам телъытагъэу тэрэзэу зыбгъакӏокӏэ, ыпэкӏэ къыкӏэхъухьат цӏыфэу нахь ин зыхъухэкӏэ къапыкӏытхэр зэкӏэри тэрэзэу агъэсэжьытых. Сыда пӏомэ сабыим ицӏыкӏугъэрэ хаплъхьэрэр ары зэкӏэри. Ицӏыкӏугъэрэ хаплъхьэрэр гъучӏым фэдэу хеубытэ. Зэкӏэми зэлъэтэшӏэ ар. Арышъ, псэпэ ин къыхэкӏыми.